Nyob zoo na tsoom phooj ywg, hnub ces peb rov qab pib ua peb lub tij liaj qhuav qhuav dej no na. Muab pib ua zom zaws li tab sis mas qhuav dej kawg nkaus li na. Tsis muaj dej li, tsoom phooj ywg, xyoo twg los qhuav tas li na, peb teb chaws no tseem qhuav qhuav dej na yom. Ces lawv tej maiv uas tuaj ua liaj no quaj ntug ntug zoo li no na, tuaj zom zaws li no. Tab sis mas lam tuaj xwb, tam sim no mas tuaj tsis qab ntuj ces tsis muaj dej li na tsoom phooj ywg na. Ub, tej hav liaj no, tej tiaj no ces liaj mas ntau kawg nkaus tab sis mas tsis muaj dej ces lam ua daus ua dig, koj tsis ua los tsam av nyob khoob ces lam ua daus ua dig xwb na tsoom phooj ywg na. Tam no muaj ib lub tsheb tuaj txog tab daig ntawm no, tuaj zov av ces daig ntawm no, tuaj tsis tau. Ib tsoom phooj ywg, yog hais tau no ces yog kuv li na, tab sis nag hmo kuv nrhiav ib hmos ces tau me ntsis dej, ces zes no muab cog tag lawm tab sis tshuav zes no tsis tau cog na, ces nyob qhov hais tau xwb. Tab sis tshav ntuj ces twb yuav qhuav thiab tsoom phooj ywg os. Tshuav ob zes nyob saum no thiab na, tab sis mas tsis muaj dej ces yuav tos ib chim seb nag puas los rau na. Ib tsoom phooj ywg, tej zes no ces cog tau tab sis mas tseem qhuav qhawv li no xwb na. Cog tau tsis muaj ib co dej zoo li cas tsoom phooj ywg. Tau cov dej uas muab tov coj los cog li no xwb. Ho koj cog tau no ces tsis muaj ib qho dej yug li na. Rau qhov tias qhuav qhuav dej tsis muaj hauv dej na yom, lub tiaj no mas zoo liaj kawg tab sis mas tsis muaj dej na, tsis muaj dej yug ces yog nag hmo nag los loj loj ces muab hais tau coj cog tab sis mas cog tau ces qhuav qhawv li no xwb. Ces twb pib tu pleb thiab na. Ces tseem iab nyob tom ntej no paub xyov zoo li cas li na tsoom phooj ywg na. Ces lam cog qhuav li xwb na tsoom phooj ywg, teb chaws no ua noj nyuab kawg nkaus. Ces tsoom phooj ywg, tej maiv ces lawv pawg lug li no xwb na. Pawg lug li no tos nag xwb tiam sis mas tsis muaj dej li ces muab maiv tso nyob khoob no xwb. Yog hais txog ib nrab no ces nag tu na, nag tu ces qhuav qhawv li ces hais tsis tau tag tsoom phooj ywg na. Ces ib zes liaj no mas tej xyoo mas peb yuav hais peb zaug tes mas thiaj li thoob zes liaj na tsoom phooj ywg na. Cov liaj no tiaj tiaj ces cov me me thiab vim cov ho loj thiab ces koj yuav hais ob zaug peb zaug tes mas thiaj li tawm tsoom phooj ywg. Tsis muaj dej ces tso tus dej haus coj los li no no. Ces tus dej luaj li no xwb ces tsis paub xyov tav twg li mam puv zes liaj loj li no na tsoom phooj ywg na. Lub liaj no puag tom no, puag pem no dav npaum no na. Ces tus dej no luaj tus ntiv tes xwb ces tsis paub tav twg mam thoob zes liaj no na. Thiab cov av no nws av qhuav qhuav ces tsis paub xyov li cas. Nag hmo nrhiav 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 ib hnub ces nag los ces nrhiav nrhiav ib hnub ces hais tau ib tos li no xwb, npaum li no xwb ces rov qab qhuav na, ces cia li lawm. Tej zes no los hais tau tab sis mas qhuav na. Zes no loj kawg thiab ntev kawg rau puag tom no na tab sis mas hnub nag tu ces tsis muaj ib nco dej li na, ces nyob ntsia xwb na tsoom phooj ywg na. Hais tau li no tab sis mas tsis muaj dej li ces koj ua tsis tau li cas ces nyob ntsia li xwb. Qhuav qhawv na, ces tos ntuj rov qab los nag seb puas los, los ces li mas tau, tsis los ces tej zaum ces qhuav qhawv li no xwb tsoom phooj ywg na. Lawv cov sab tom no lawv tseem muaj qee thiab tiam sis mas lawv tso tau yau yau los ua lawv cov xwb. Lawv cov no nram no los ces lawv ua tso tau cov dej me me uas cov dej haus ntawd coj los ua ces lawv ua tau no. Ua tau ib zes li no ces lawv hu kom ob peb tug tuaj sib pab cog kom tag na. Koj tsis pab cog kom tag no ces ib chim los sis nyob kaj ntug rau qhuav thiab na. Ces cog kom nplawg nti ob peb tug tuaj cog ntuj cog teb kom tag na, koj cog tsis ntev no ces yuav qhuav lawm ces koj cog tsis tau thiab tsoom phooj ywg na. Tsoom phooj ywg na, tsis tau dej puv li na. Ces koj tog no ces av qhuav qhuav ces tsis puv na. Ces dej los ces koj cia li pib hais li thiab na. Koj cia puv no ces tsis muaj thaum twg yuav puv tau. Tsoom phooj ywg nyob koom nkaus kuv teb chaws no, teb no ho mas nyob koom nkaus, cov tias twb tau cog lawm tab sis mas cov tias twb pib hais li no. No ces xuas twm na tsoom phooj ywg na. Ces puab tab tom xuas twm los lom zem li no. Tam no tau ib tug kwj li no tab sis mas qhuav qhuav ces tsis muaj dej ces tam sim no ces tej kwj deg fab zoo li no xwb, nroj li nroj xwb ces tsis muaj ib qho dej li na. Ces xuas twm ua lom zem ntws li no xwb na. Lom zem kawg tab sis mas nyuaj kawg tsoom phooj ywg. Peb teb chaws no ua noj mas nyuaj kawg na, tsoom phooj ywg tsis yooj yim kiag li na. Hais ntau tab sis mas hais qhuav ces cia li lawm ces tos tos tas no. Muaj dej no ces ho rov qab hais na, ces tsis muaj maiv ces xuas tes xwb. Hais tes no xwb ces nyuaj kawg thiab sab kawg na tsoom phooj ywg na. Nej teb chaws tej zaum puav nej tsis siv cov no na, tab sis peb teb chaws no tseem siv cov no na tsoom phooj ywg na. Peb tej no los dej qhuav kawg. Puas sab kwv? Kuab kuab ces xav su li as. Teb chaws no mas khwv nyuaj kawg tsoom phooj ywg na. Nyuaj kawg nkaus li na, tsis yooj yim kiag li na. Twm poob pes niab na tab sis mas tsis muaj dej ces txom nyem kawg li na. Ib yam li tej ze no ces hais txog ib ntog no ces qhuav dej ces cia li tso no tseg na. Hais txog no tsis tau zoo tab sis mas qhuav dej ces tso tseg, tsis hais tog nas xwb tog ntuj xwb. Ntuj pub ces tau, ntuj tsis pub ces yoo xwb na tsoom phooj ywg na. Ib tsoom phooj ywg na, tam sim ces yuav tsaus ntuj na, yuav tsaus ntuj lawm ces kuv zov zov ib hnub dhia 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 tas no ces hais tau kuv li tas li no na. Tas li ces tej zaum tsis thov los kaj ntug cov dej no qhuav tas thiab ces kuv thov tej kwv los sis tej niam ntxawm ntawd pab kuv cog na. Pab kuv cog ces li no uas tab tom cog cog ob peb tug no ces puav leej yog kuv li thiab. Tab ua ob peb ze no na, peb teb chaws cov qhuav qhuav tej twg sab tim no tseem tab tom hais li no tab sis mas qhuav kawg, tsis pub qhuav kawg nkaus li na. Sab tim no muaj ib ze ces tag kis no hais tab sis mas qhuav qhuav xwb ces cia li lam cog qhuav li na. Lam dua dog dig ces hais dog dig ces cia li cog qhuav li xwb ces tab tom ua peb tus pab sib cog kom tas no ces nyob kaj ntug qhuav tej thiab no ces hais tawv tawv thiab no na. Peb teb chaws no xyoo twg los yeej qhuav na tsoom phooj ywg na, nyob nyob muaj tej xyoo li tsis qhuav xwb na, puav leej qhuav li ntau xwb. Ib tsoom phooj ywg, kuv qhov video thaij peb teb chaws ua noj ua haus qhuav dej ces tej zaum yuav xaus li no na. Ces thaum twg seb peb cov liaj qhuav qhuav dej seb thaum sau seb yuav tau li cas thiab puas yuav tau noj ces kuv mam thaij peb saib na tsoom phooj ywg na. Peb teb chaws no ces qhuav qhuav dej thiab nyob tau txom nyem kawg nkaus li na tsoom phooj ywg. Xyoo twg los lam ua dog ua dig li no xwb, tsis muaj ib xyoo yuav muaj ntuj nag los sis tsis muaj lub hau dej coj los ua ces ua tsis tau zoo ib xyoos coj los na tsoom phooj ywg na. Ces qhov video tej zaum yuav xaus li no tsoom phooj ywg, muaj dab tsi no peb ho sib ntsib dua ib txoj video na tsoom phooj ywg.